Coordinating Committee on Manipur Integrity COCOMINA National TV Channel SINGDA KUKI NUPI ani fi thongdana masing yablaba miyamna puraga chatpagi video ullaga NUPI amagdi gang rap Toukhide haina phongduna maitei furupo malemgi mangda seranana uhandura mingcha thian kibagi damak PUNG kunmari gi manungda SHENGDORAKNABA matam THAKRE FIREF asi Beware haiba digital media amana viral chaliba video da uriba fi thongdaba KUKI NUPI ani do interview tawda ani subi NUPI aduna MAKHOI rap tawkiba leite subnagi fi LOUTHOKHALLAGA Masa SOKPADANI haina PHONGLAKPADAGI LOUKHIBANI NUPI aduna haiba wafam Beware na court tawduna haibada miyam adugi manungda MAKHOI bu kanba pamba miyoy kaya ama yawi hari aduga police na register tawba FIR dana NUPI amabu masak khangdaba miscreant singna gang rap tawi haina maral siri COCOMINA media coordinator na thadrokpa cherol amana hai national TV channel singna video clip adu utuna fi LOUTHOKHALLAGA khongkoi nare gang rap tawri haiduna pak sanna sandokibasi sathina nungai chaningai ni asumna national media na maru oina TV channel singna daita yaudaba ethical oidaba michang mikhai naiba maungda ka hena haizin ba pau phonglakpadagi COCOMINA amadi maitei khunaina maru oina NUPI khunaina national media da thamlamba thazaba mangkre asigumba aranba ka hena haizin ba pau phongduna maitei khunabu malemgi mangda lana ohankhiba asiki matangda khudakda TV channel khudingmakna SHENGDORAKNABA haina COCOMINA cherol asina hairi Amoramda NUPI anibu nungtil powapta mafi LOUTHOKHALLAGA miyam mangda khongoi naraga chathan basi yamna sakhataba amasung tamthiba violence ki thawongni madubu COCOMINA khwaidagi kanba maongda condemn tawi hari state asigi amadi India gi miyam pumnamak thodok aduna maram oiraga thamoi sokhale COCOMINA thodok aduda chenaba miyoi sing thidoknaba kanna honari thodok adu criminal gi wakhal chenba miyoi kharana chathakibani video aduna maram oiraga maitei khunai pumnamak ikai firu khumle amasung khoisauna hale COCOMINA chena thazai madudi crime aduda chenaba miyoi khudingmak maitei khunaina lemna tharoi amadi matik chaba cherak fangani haina COCOMINA asina phongdorak cherol asina phongdorakle